صباح الخير. Bonjour. صباح الخير. Bonjour. صباح الفل، صباح الياسمين، صباح العنبر. هو عامة مش صباح بس صباح، لان احنا اتغدينا انا ومسيو جانو. رحت طبعا، جبت له شوية حاجات من السوق كان موصيني عليها، وجيت طبعا اهو قاعدة معاه. انا بس عشان اطمنكم والله، عشان في ناس في التعليقات بيقولوا والنبي يا مدام هناء ما تسيبوش خالص، ما تسيبوش لوحده، خليكي دايما معاه. انا ما بسيبهوش والله العظيم، ما بسيبهوش. وحتى لما بخلص من عنده، يعني مثلا لو جيت مثلا نظفت له شويه وحضرت اكل واكلت معاه ورحت جبت له حاجات من السوق، بعد كده بسيبه بقى يرتاح ينام يعمل القيلوله اللي هي لا سياست. Après, oui, toujours. C'est لا. mon repos de mon dos. عشان يريح ظهره بيقولوا Voilà. لازم يعمل Le dos qui القيلوله. me fatigue. انا لو مش بيعمل القيلوله كنت قعدت معاه كمان، يعني طولت، بس كمان الواحد لازم يكون عنده ذوق يعني. اي نعم اقعد معاه واتكلم وناكل وبتاع، بس لازم كمان اسيبه ويريح شويه ويعمل القيلوله. القيلوله دي عنده بالنسبه له حاجه اساسيه، لازم على الاقل بعد الغداء يرتاح كده شويه ويهضم وينام له ساعتين. Vous aimez beaucoup faire la sieste? J'aime pas, un peu par force. J'aime. C'est pas que ça me déplaise. Non, ça me déplaît pas. J'aime. Mais je suis peut-être obligé, pour me reposer mon dos, de m'allonger. Parce que je suis mieux allongé qu'assis. Voilà. هو بيحب يعمل القيلوله عشان يريح C'est pas pareil. ظهره. Je suis bien allongé, tranquille, les jambes un petit peu levées, impeccable. Et là, comme je suis tout seul, je ne dois rien à personne, ça fait mal à personne, et moi ça me fait du bien, ça me soulage. Voilà. فلاني بيقول Mon dos القيلوله. me fatigue beaucoup. انا خليه يتكلم Voilà. خالص، انا بنسى بس الترجمه. بيقول ظهره وجعه قوي، وان القيلوله بالنسبه له حاجه كويسه جدا، ان بيريح ظهره، وده وضع بيبقى مرتاح فيه قوي. فطالما هو عايش لوحده ما فيش حاجه يعني ممكن يضايق بيها حد، يرتاح في بيته يعني وكده. المهم انا بقى ايه، خلصت النهارده يومي عند ميسي جانو، روقت له البيت وعدت له المكنسه ومسحته له وكل شيء تمام، اطمنت عليه، اكل اخليه يعمل القيلوله. انا بقى اروح اشوف ورايا ايه، ارجع على البيت. عندي بقى شغل كتير لازم اعمله، واعمل تحضيرات بقى تنظيف البيت. انا مش عارفه رضا قرب يجي امتى، بس هو بيقول لي هعملها لك مفاجاه. Je peux parler وي عايز يتكلم انا عايز Il y اتكلم. a quelque chose à dire. عايز يقول حاجه، اتفضل. Ah bah, tu vas me perdre ce que je voulais dire. Oh bon. Oui, ça y est. Madame a dit, tu devrais prendre une canne. J'ai dit, une canne, pourquoi faire? Moi, quand je vais prendre une canne, ça, je vais paraître d'être mieux. Je ne veux pas paraître mieux. Une canne, non. Pour l'instant, je n'avais pas besoin de canne. Pourquoi? Une canne, on dirait mieux avec une canne. بيقول لكم مدام هنا اقترحت عليا ان امشي بعكاز او اخد العكاز ده، عارفينه، عشان انا حاسه ما بقاش يقدر يمشي زي، وانا عندي 2 اقترحت ياخدهم هديه مني. بيقول انا رفضت لان العكاز دي للعواجيز. On dirait mieux. يعني الواحد لو شافها يقول ده واحد عجوز. C'est-à-dire votre avis par rapport à la canne, vous voulez pas prendre une canne parce que les cannes c'est pour une personne âgée. Oui, non, c'est pas tellement ça. Si j'avais vraiment besoin d'une canne, je prendrais une canne. Mais dans l'immédiat, j'en ai pas besoin. Alors, je dis ça comme ça. Pas prendre de canne, parce que ça me donne l'air d'être âgé. Voilà. بيقول هو مش في الوقت الحالي مش C'est pour محتاج. dire quelque chose quand même. في الوقت الحالي هو مش محتاج يعني إميديا، يعني في الوقت الحالي هو مش محتاج عكاز يمشي بيه، لأن بالنسبة له بيقدر يمشي بدون كان. هو عنده واحدة كمان أهي، أعتقد سي فوتر فاما. عنده واحدة، بس بيقولوا إن هو في الوقت الحالي مش محتاج عكاز، إن هو كويس. العكاز دي يعني لما بيشوفها اللي بيمسكوها الناس كبار السن العواجيز، لكن مستشانه مش عجوز، مستشانه شاب. وزاد جنة. Voilà, vous êtes jeune. هو شاب. Je suis usé comment je pourrais dire, de physique, mais pas de spirituel. attendez، هو بيقول يعني يمكن La tête, elle marche très bien pour l'instant. راسه ماشيه كويس، يمكن هو L'esprit est là. اوزيه، يعني اوزيه يعني ممكن يكون هو اوزيه يعني ايه يا ربي، بس اجيب الكلمه بالعربي. حاجه ممكن تكون يعني Le physique est fatigué. يعني
يعني بالنسبه Mais للطاقه، l'esprit n'est pas fatigué. الطاقة والحركة بتاعته قلت، يعني قلت، ده حقيقة. لكن مخه وعقله لسه زي ما هم، ما اتحركوش، ما باظوش مع الوقت. ازاي يعني حاجة تبوظ؟ Heureusement. لكن هو بيقول ان هو فيزيك مو، يعني بالشكل الحركة وكده Comment ça- نزلت الحركة والحاجات دي باظت من جسمه، قلت. لكن مخه وعقله شباب. فوالا مسيو جانو شاب. مسيو جانو نجم اليوتيوب. C'est عليه. pour ça que je ne prends pas de canne. Je ne veux pas paraître un vieillard. لا بيقول لك مش هاخد عكاز. العكاز ده للعواجيز. مش جانو مش عجوز. نعم. انا على فكره مش بتريق. احسن في ناس يقولوا انت بتتريقي عليه، هو بيقول انا مش عجوز. لا انا مش بتريق عليه، انا شايفاه هو حاسس ان هو شاب، يبقى هو شاب. هو حاسس في مخه انه شاب مش عجوز، خلاص انا بحترمه. Il y a des personnes jeunes qui voudraient même avoir l'esprit que j'ai. Ça me vouloir me flatter. Ça me vouloir me flatter. يعني بيقول لو كان في شباب ممكن ما يكونش عندهم نفس الطاقه اللي في مخه اللي موجوده عنده. c'est-à-dire il y a des jeunes, ils sont pas la même esprit. Oh non, ils risquent pas. Ils risquent pas. Non, non. Et ils n'auront jamais. Ils n'auront jamais. Surtout, à ce moment, il y en a pas, je ne parle pas à tout le monde à 100%, non. مش بيتكلم على كل الناس. Il y a beaucoup de jeunes gens qui n'ont pas beaucoup d'esprit à ce moment. Non. يعني بيقول في شباب دلوقتي ما عندهمش Et puis, الاسبري اللي ils عنده، ne veulent pas. Pourquoi, je ne sais pas. وهم مش عايزين كمان. Ils vont le payer, ils vont le payer. الاسبري بالفكر وبالطاقه اللي موجوده في مخه مش موجوده عند كل الشباب دلوقتي. وبيقول مش كلهم، بس يعني في ما عندهمش l'esprit. Vous voulez dire quoi de l'esprit de... L'esprit, mais ce sont les idées pour faire les choses, pour réceptionner les paroles d'un discours avec quelqu'un, pour pouvoir dire ce que l'on pense, et puis voilà, et puis garder son indépendance, ne pas être à la merci de dépendre de quelqu'un. D'accord. C'est bien assez que je dépends pour mon dos. Et je ne voudrais pas dépendre non plus pour l'esprit. Non. Quand on passe des choses pour moi. Non, les choses de moi, je les prends, je les calcule et je me les fais. Voilà. D'accord. C'est personnel. هو عايز يقول ان في شباب دلوقتي ما عندهمش نفس الطاقه بتاعت فكره دلوقتي وعقله وافكاره. اي نعم، هو يعني حتى لو كانت شايفين جسمه كده او شايفينه ان جسمه كبير، لكن مخه كويس. يعني عايز يوصل لكم من الاخر ان مخه لسه كويس. انا شفت مسيو جانو عنده صور كتير جدا لاولاده، وكان في ناس قالوا لي عايزين نشوف اولاده. انا كنت عملت قبل كده فيديو. بصوا، انا بس هقول لكم على حاجه صغيره. انا بحب اخد رايكم في كل حاجه. مش انتوا اهلي؟ والله العظيم انتوا اهلي، وخاصه الناس اللي بيحبوني والناس اللي بيكتبوا، الناس اللي هم دايما في ظهري ودايما حبهم ما بيقلش ليا مهما كانت الظروف. بلاقيهم دايما في ظهري يقولوا لي احنا معاكي يا مدام هناء، احنا بنحبك يا مدام هناء، احنا ظهرك وهنفضل دايما سندك. دول الناس اللي انا بتكلم معاهم دلوقتي. انا ما بتكلمش مع الناس التانيين. في ناس بيقولوا لي مثلا ايه في التعليقات، مدام هناء عايزين نشوف صور ولاد مسيو جانو. انا طبعا استاذنته، قال لي ما عنديش اي مشكله، بس قال لي يمكن Je suis bavarde. Non, mais c'est normal. C'est normal, c'est ton tempérament, c'est bien ça. C'est bien. فقال لي ما عنديش مانع ان هم يشوفوا صور ولاد، بس انا عملتها قبل كده في فيديو قديم، فيمكن المشتركين حبايب الجداد اللي دخلوا ما شافوش الفيديو القديم دوا. بس انا ممكن اقول لكم على اسم الفيديو دوا، كان وراني الذكريات مع اولاده وكده. اما بالنسبه للناس اللي بيقولوا لي عشان خاطرنا دوري على رقم، بس il y a beaucoup de monde. il m'a dit Hana, s'il te plaît, il faut que tu cherches les numéros de téléphone les enfants de monsieur Janou et tu parles avec eux pour qu'ils viennent faire avec lui la paix. Non. Il y a des choses, il y a des gens qui s'occupent des choses qui ne les regardent pas. Ça ne regarde pas. Ils ne savent pas pourquoi il y a eu ceci, il y a eu cela. Voilà, c'est tout. C'est pas moi qui fais la rupture, c'est eux qui ont voulu faire la rupture. Et je ne peux pas m'étendre là-dessus, ça ne regarde personne. Ça ne regarde personne. D'accord. C'est une affaire personnelle, familiale, c'est حاجة tout. شخصية عائلية. بقول له ان في ناس بينصحوني ان انا اخد رقم تليفون ولادك واتكلم معاهم، فبيقول لا لان الناس ما يعرفوش
ايه اللي حصل وايه اللي حصل بيني وبينهم وايه المشاكل اللي كانت بيني وبينهم. بعد كده هم اللي بعدوا مش انا. فبيقول الموضوع ده ما بحبش اتكلم فيه، انه موضوع عائلي شخصي بيخصني انا لوحدي. يعني انا حاولت، يعني عشان انتوا ما تفتكروش مثلا ان انا انسانه ظالمه او ازاي سايباه كده مش بتجيبي عياله. انا على فكره يا جماعه لازم احترم الشخص ده واحترم خصوصياته. انا ما اقدرش اخد من وراه رقم تليفون اولاده وبعد كده اخد من رقم تليفون اولاده منين. يعني لازم بقى بعد الشر لا قدر الله اقعد ابحث في بيته وافتش، وده مش من عاداتي ولا تقاليد الحمد لله يا رب العالمين، ولا من عادات ديننا. ومن عادات ديننا كمان احترام الاخرين. فانا سالته قلت له تحب اتصل بيهم؟ تحب اكلمهم نعمل صلح؟ رفض تماما. هو نفسه اول ما بجيب له سيره الموضوع بلاقيه نفسيا مش عاوز يتكلم في الموضوع. انا بشكركم جدا طبعا، بس حتى لو بيتفرج على صورهم، حتى لو من وقت التاني بساله انت ليه بتتفرج على الصور، هل وحشينك؟ بيقول لي لا بس انا فاضي مش لاقي حاجه اعملها. سي بور موا سي ان بوتيت اوكوباسيون، يعني بنشغل. باسكو ان فوا Oui. Une fois, je fais attention, tu regardes les photos de tes enfants là-bas, tu regardes de temps en temps, tu me dis c'est pour toi une petite occupation parce que tu n'as rien à faire de la journée. Oh, j'ai rien à faire, si, j'ai toujours du travail. Et surtout, bien souvent de fois, c'est ce qui m'a fait mal. C'est que je sais ce qu'il faut faire et je ne peux pas le faire. Oui, je comprends. Voilà. بيقول في حاجات يعني مش ما بقدرش اعمل ما بعملش حاجه، Mais في une حاجات occupation, ما des بقتش اقدر occupations, اعملها. je sais toujours me trouver du temps pour faire mes affaires. Oui, mais Je n'aime pas faire des affaires en courant. J'aime faire les doucement, gentiment, les faire bien. Voilà. بيحب يعمل حاجته Une fois, ne بالراحه. pas y repasser deux fois. بيحب يعمل حاجته Je بالراحه prends mon temps, وبياخد je وقته. ne dois rien à personne. Je suis tout seul. Voilà. ويحب يعمل حاجه كويس، يعني بالراحه وكويس، وبيدي نفسه الوقت انه يعملها كويس. بس في حاجات فعلا ما بيقدرش يعملها زي زمان لانه شايف ان صحته ما عادش زي الاول. Mais les questions maintenant, monsieur Jeannot, si tu voudrais pas répondre à cette question, c'est pas grave. J'aimerais bien savoir pourquoi de temps en temps tu regardes les photos à tes enfants. Est-ce qu'elles te manquent? Parce qu'il y a mon épouse avec eux. Ah d'accord. Il y a mon Tu épouse, regardes parce oui, que je regarde parce que ta femme elle est sur la les photo, photos. elle est comme ça. Parce que Ah. ma femme est au milieu de Ah oui, la d'accord. famille. Si elle était toute seule, je ne la prenais pas. Ah oui, d'accord. Maintenant, je On peut comprends. voir toutes les photos, elle est seule. Ah d'accord. Il n'y a que là-bas que j'avais mes deux fils là. Ah d'accord. Les deux meilleurs enfants, ceux-là, les deux. René et Claude. D'accord. Les Bon, deux meilleurs. ok. Je vais traduire vite. mais tu fais, mais nous fait. ميسي جانو بقول له ليه من وقت التاني بلاقيك بتتفرج على صور اولادك؟ قول لي الحقيقه هم وحشينك؟ ولو مش عايز تجاوب على السؤال ده وما تجاوب ما تجاوبش. قال لي لا مش موضوع وحشني، موضوع ان الصور كلها فيها مراتي وهي متواجده في الصور غصب عني اللي فيها العيال. فانا بتفرج على مراتي في الصور، لو كانوا هم موجودين لوحدهم في الصور ما كنتش هتفرج. بس الصور اتعملت والعيال موجودين مع مراتي وانا بتفرج على مراتي مش عليهم يعني. لكن لو هم في صور لوحدهم انا مش هتفرج ومش عايزه اشوفهم يعني. Est-ce que je peux montrer aux gens les photos de tes enfants là-bas et ta femme? Bien. Oui. Mais là, il faut y aller là-bas. Oui, dernière question, monsieur Jeannot. Si tu voudrais pas répondre aussi, tu es libre, tu fais ce que tu veux. Il y a aussi des gens, elle me pose des questions, elle m'a dit comme monsieur Jeannot maintenant, elle est devenue musulmane comme nous, alors il faut pas, si un jour tu vas décéder, et il faut pas, je ne sais pas qu'est-ce qu'elles sont fait avec ta femme, elles sont brûlées là. Ah oui, oui. Alors, est-ce que tu penses que tu as été brûlé après de devenir musulman? Non, justement. J'ai été expliqué parce que le caveau, la famille était grande. Oui. Le caveau, c'est mes parents qui ont donné l'exemple. D'accord. Parce qu'ils ont dit, le caveau n'est pas suffisamment grand pour la famille que nous sommes. D'accord. Alors que, quand on se fait incinérer, on retombe dans une petite urne. Ça fait que comme ça, les urnes, on peut les mettre les unes à côté des autres dans le caveau, elles rentrent bien. Mais les cercueils, on ne peut pas mettre plus de 4 cercueils. D'accord. C'est tout. C'est-à-dire il n'y a pas... Alors, il y aurait quoi? Qui c'est qui rentrerait, qui c'est qui restera dehors? Ok, d'accord. Voilà, c'est mes parents qui ont décidé ça et qui ont donné l'exemple. Ok. Qui ont été incinérés tous les deux. Voilà, après mon frère qui est décédé après, et puis ainsi de suite. Et puis voilà, il y a seulement
comme je t'ai dit, ma sœur, qui était épouse avec Elle était mariée avec un Algérien un Algérien, مسلمة. un musulman, أخته كانت متجوزة مع جزائري مسلم. et qui a eu des enfants. Il y a un enfant qui est décédé, et le père m'a demandé, parce que la mère qui était décédée à ce moment-là, elle était rentrée dans le chaos avec un cercueil. Votre sœur. Voilà, avec un cercueil. Votre sœur. Qui? Votre sœur Oui, Ah, d'accord. la femme de l'Algérien. de mon frère. Hein. D'accord, ok, ça marche. Voilà. C'est elle qui l'enfant est décédé D'accord. et qui est rentrée. C'est là qu'on a fait faire Réduction. Oh merde, j'ai pas de dire maintenant. C'est pas grave. Réduire, pour réduire. Oui, une réduction. Réduction. Une réduction de Réduction, corps, voilà. d'accord, ok. Ça fait que le cercueil est sorti par des personnes évidemment qualifiées de métier. D'accord. Ils ont fait la réduction dans un petit cercueil. Ok. Et ça fait que son fils est rentré dans le caveau avec le cercueil. Ok. Et sa mère a été placée dessus son cercueil. Ok. Voilà. Ok, ok. C'est-à-dire qu'il n'y a pas de place pour toi, pour ça Non, vous êtes obligé d'être brûlé. Si, il y a que la place. On peut rentrer 4 cercueils, alors qu'il y en existe un et demi, et il y a 4. D'accord. C'est-à-dire maintenant, je voudrais savoir, est-ce que tu as changé l'idée dans ta tête d'être brûlé? Ah non, mais oui, non, moi ça ne m'intéresse pas ça. D'accord. Jusqu'à maintenant, toute la famille était enterrée, si on peut dire, dans les cercueils. D'accord, dans le cercueil. Il n'y a que mes parents qui ont dit, qui ont donné l'exemple, parce que la crémation n'existait pas Ok. non plus. Voilà, Ok, ok. elle n'existait pas. D'accord, ok. Et justement, pour que tout le monde puisse rentrer dans le caveau, d'accord, يقدروا يخشوا كلهم. mais pas un cercueil, parce que ça, c'est vraiment pas possible. Alors, il y aurait des gens qui seraient dedans, et d'autres qui ça n'irait pas. Non, D'accord. non. Alors, D'accord, ils ont ok. pensé à ça. Ok. Il y a une étagère intérieure où tu mets les... Ah, ça me manque. C'est pas grave. Je vais traduire vite parce que je vais tout oublier ce que tu me dis maintenant. vas-y. اللي انا فهمته بقول له طبعا بعد ما انت بقيت مسلم دلوقتي، انت قبل ما تبقى مسلم كنت كاتب وصيه او كان هو قايل لي، انا قايل لاولادي بعد ما اموت لازم يحرقوني. فهل انت غيرت فكرتك دي؟ قال لي طبعا انا غيرت الفكره، انا مش عايزها طبعا، بس المشكله بيقول لي ما كانش عندنا مكان في المقابر، يعني المقابر كانت اتعبت عندهم من العيله فما كانش في مكان. فعشان كده كان بيفكر الفكره دي، لكن الفكره دي خلاص ما عادش يفكر فيها تاني، بس بيقول لي المكان دلوقتي اعتقد او اللي انا فهمته، يعني لو حد فهم احسن مني من اللي بيفهموا فرنساوي، قال لي دلوقتي المكان بقى متواجد لان كان ليه اخت متجوزه جزائري مسلم، اتوفت هي والشخص الجزائري دوا، وهي واولادها كمان، وكلهم اتدفنوا في المقابر دي. بس بيقول لي مع الوقت بقوا يفتحوا الصندوق اللي بيحطوا فيه الموتى ويجمعوا العظم بتاعهم وعشان ويعينوا الصندوق عشان يوفروا مكان يدفنوا فيه ناس تانيين. فبيقولي دلوقتي اعتقد ان في مكان ليا ممكن يعني لو حصل لي حاجه اروح في المقبره. ده اللي انا فهمته، ويا رب اكون فهمت صح. ايه تاني يا ربي سؤال كنت عايزه اساله؟ ميسيو جانو بتناقش معاه على فكره، عشان في ناس بيقولوا يمكن ميسيو جانو دخل في الاسلام علشان بيحبك جدا وعشان يرضيكي، يمكن من جوه هو مش مقتنع. بصوا يا جماعه، انا والله العظيم انا ما بحبش احلف بالله كذب، بس انا بقرا التعليقات. اي نعم مش بقرا كل التعليقات كلها عشان ما اكذبش، بس ميسيو جانو بيقول لي انا لقيت نفسي في الاسلام واكتشفت ان انا مسلم بدون ما كنت اعرف. هخليه هناقشه دلوقتي. La dernière fois quand je discutais avec toi monsieur Jano, qu'est-ce que tu me dis quand tu as lu le Coran, oui. Tu me dis tu as découvert vous êtes musulman quand vous êtes né sans savoir. Ben oui, mais je suis musulman de naissance pour dire. Oui. Parce que j'ai toujours mené la vie que j'ai pu lire dans le Coran. D'accord. Sans que personne m'indique que c'était mon état d'esprit qui me commandait. D'accord. Et de faire comme ça et comme ça. D'accord. Et je me suis retrouvé dans le Coran, donc je suis déjà musulman. بيقول لي انا يعني الراجل بيقول لي انا لما قريت القرآن الحمد لله هو وصل تقريبا بيقول ما فيش حاجه يعني جديده اتعلمها، بس بيقول لي انا si dépense d'alcool et dépense de fumée, c'est tout. Et les cochons
Qui arrêtez manger de cochon, Arrêtez de manger. de porc. Ah, ça aussi, ouais, voilà, ça oui, surtout. Surtout ça, mais ça ne me dérange pas, ça ne me dérange pas. بيقول انا لما قريت الاسلام يا جماعه انا لقيت نفسي اكتشفت ان انا مولود مسلم وما كنتش اعرف. C'est tout simple pour moi. بيقول لقيته Il n'y a rien à apprendre. ما فيش حاجه جديده اتعلمتها، لقيت هي دي حياتي. فانا بيقول لي انا سعيد لاني لما قريت القران اكتشفت. فبيقول لي يعني لما قريت القرآن الكريم والحمد لله هو تقريبا وصل لحد نصه، بيقول لي لقيت نفسي ان انا كنت مولود مسلم بالفطرة وما كنتش اعرف، بس لما قريته ولقيت الاشياء اللي بيقولها القرآن لقيت هي دي حياتي اللي انا اتربيت عليها واللي انا عشتها واللي انا عملتها. بس بيقول في بعض الاشياء اللي ما كنتش اعرف ان هي محرمه وفعلا كنت بعملها بدون ما اقرا القران، اللي هو شرب الكل واكل الخنزير والسجاير. الحاجات دي بيقول لي اكتشفت ان هي محرمه، ولما اسلمت يعني خلاص بطلت اعملها خالص ومش هكررها تاني، لا شرب الكل ولا الخنزير ولا هيشرب سجاير. هو كده كده مبطل سجاير من زمان، بس انا قلت له يعني مش القران ما اتكلمش قوي عن السجاير بصفه خاصه، بس بيقول لي اعتقد اي حاجه مضره للصحه هتكون حرام او مش كويسه ان الواحد يعني يعملها عشان صحته. المهم انا كنت سعيده جدا باللقاء البسيط ده مع ميسيو جانو. Je suis très contente de parler avec toi et de discuter. Moi aussi, chaque fois je te le dis, c'est toujours comme ça. Oui. Quand on est tous les deux, c'est quand même je veux déjeuner, mais personne n'est obligé de venir. Bon, mais ça fait plaisir à toi, je suppose, et à moi, personnellement, beaucoup. Bien sûr. Beaucoup, Bien, beaucoup. moi aussi. Parce que de manger tout seul, c'est pas bon. Enfin, il faut le faire, alors. D'accord. Mais manger à deux, quand on est tous les deux, c'est déjà beaucoup mieux déjà. Oui. بو يا جماعه انا عملت حديث بسرعه كده والله، جه يعني كده بطريقه عشوائيه، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بشير ولايك واشتراك في القناه. مع الف سلامه، باي À باي. plus tard, à plus tard. Au revoir. انا نسيت اترجم لهم انت قلت ايه في الاخر. انا بقول له انت يعني انا سعيده ان انا اتكلمت معاك، قال لي انا كمان. وطبعا الواحد لما بيكون تيجي تاكلي معايا وكده ونتكلم بكون انا سعيد، واعتقد انت كمان يعني. قلت له طبعا اكيد، وبيقول لي ان الوحده وحشه جدا. المهم برضه لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا ولايك واشتراك في القناه. مع الف سلامه، باي باي.